kan Kwaresma. Sa selebrasyon kan Eucharistia, ngunyan na Domingo, pinapagirumdom sa satuya ang pangangaipo na maging maimbod sa balaog nin bunyag na satuyang inako. Kaipuhan niya to ang tubig nin buhay na madara sa sato sa kahadean kan Diyos. Kaipuhan man niya to ang mga sakramento orog na ang Eucharistia, tanganing makamtan niya to ang buhay na daing kasagkuran. Ang Santa Misa po niya tungunyan panginginutan ni Reverendo Padre Jun Nabo. Matindog na po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Pamibita man ang gabos sa kalag sa purgatorio. Sa ngaran kan Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Anghel sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos. Kaugaying hilinga ang pagpahayag kan samong kapakumbabaan, tanganin kaming pinakumbaba kan samong konsensya, danay napaitaason kan sa imong pagkaherak, huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga Israelita nagpahayag kan sa indang mga reklamo, ninhuli sa mga kasakitan na sa indang namamatean sa disyerto. Sa tahaw nin mga kasakitan, daisinda pinabayaan kan Diyos. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Sa saindang pagkapaha, ang mga tao nagmurob-murob laban kay Moises. Ta daw ilinuwas mo kami sa Ehipto, gagadanon mo kami sa paha, kami asin ang sabong mga aki ipating mga hayop. Huli kaini, si Moises nagsabi sa kagurangnan, ano ang dapat kong gibuhon sa mga taong ini? Kung pahalaton sinda, tibaad, gapuon ako. Ang kagurangnan nagsabi kay Moises, umagi ka sa atubang kan banwaan, ipag-iba mo ang nagkapira sa mga gurang sa Israel. Daraha ang sugkod na ipinukol mo sa Nilo, asin paduman. Uya, magtindog ako sa atubang mo duman sa gapo sa Horeb. Pukulon mo ang gapo, asin mabulos ang tubig na inumon kang banwaan. Siring ang ginibo ni Moises sa atubang ka mga gurang na Israel. Ang lugar na ito nginaranan Masa, asin Meriba, hulita sa pangurob-ngurob ka mga Israelitas, asin hulita sinugutan ninda ang kagurangnan. Kang sinabi ninda, uya daw sa satuya ang kagurangnan, o dai. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Kungunyan madangog nindo ang kagurangnan, hare pagpatagasa ang puso nindo. Kungunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Madya mag-awit sa kagurangnan,
Ipag-ugma niya to ang gapo ning satong kaligtasan. Madya, magpasalamat kita sa iyang atubang, magpasalamat asin mag-awit ning kaumawan. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, magsamba kita asin lumuhod, lumuhod sa kagurangnan, sa satong kaglalang, siya ang satuyang Diyos, kita ang banwaad na sa iyang tinubos. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Dangugonin do ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso, arugduman sa Meriba asin sa masa sa lantad, kang ako pinagsugutan kang sa indong mga magurang. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Iwinaras sa satuya an balaog nin pagkamuot kan Diyos, sa paagi kan Espiritu Santo, asin sa paagi kan pagkamuot na ini, kita naglalaom na makahiras sa kamurawayan kan Diyos. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli ki Kristong kagurangnanta, sa bagsikan pagtubod, kita nagin matanos. Kita nagmatuninong sa Diyos, huli kay Jesus, bagsikan pagtubod, kita nakalakog sa kamugtakan ni ini, nin grasya, na kita nauugma sa paglaom na makamtanta ang kamurawayan ng Diyos. Asin ang paglaom, di nagdadaya, hulita ang pagkamuot ng Diyos, iwinara sa satuyang mga puso, kan Espiritu Santo, na itinaos sa to. Mga maluya pa kita, kantakdang panahon, si Kristo nagadan, huli sa mga tawong parakasala. Tutuong masakit na magpagadan, huli sa nasa tawong marhay. Alagad, maugmang magpagadan, kun para sa tawong tunay na maninigo. Alagad, ang nagpapatuo na ang Diyos na mumuot sa to, iyo ang si Kristo nagadan, mantang yaon pa kita sa kasalan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong Espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus kay puhan na mag-agi sa Samaria, asin siya
nakaabot sa sarong banwa ng ngangaranan Sikar, harani sa daga na itinao ni Jacob. Si Jesus pagal sa pagbabaklay, nagtukaw sa gilid kan bubon, asin kaudtuhan na gayo. Sarong babae na taga Samaria duminatong sa pagsakdo, asin si Jesus nagsabi sa iya, "Painuma ako." Ang mga disipulos nagpabanwa sa pagbakal nin kakanon. Ang Samaritana nagsabi, "Hudiyo ka, asin ako Samaritana, ta daw ta minahagad ka sako na painumunta ka." Ang mga Hudiyo asin Samaritano dahil nagtitirinuhan. Si Jesus nagsimbag, "Kung maaraman mo ang balaog nin Diyos, asin kung si Isay ang nagahagad na painumon mo, ikamahagad sa iya asin ipapainom sa imo tubig na buhay." Ang babae naghapot, "Kagurangnan, day kanin isasakdo, asin hararom ang bubon, day ka makua, sa inka makua nin tubig na buhay. Dakula ka pa sa samong ama na si Jacob, na nagtao sa mo kan bubon na ini, na pinag-inuman niya, nin sa iyang mga aki asin mga hayop." Si Jesus nagsimbag, "An minainom kan tubig na ini, mapapaha giraray, alagad an minainom kan tubig na sa kuyang itatao, dain na mapapaha sagkod sa buhay na daing kasagkoran." Ang babae nagsabi, "Kagurangnan, tawi ako kan tubig na iyan, tanganing day na ako mapaha, asin day na magdigdi sa pagsakdo. Kagurangnan, nahihiling ko na ikasarong propeta. Ang samong mga magurang nagsamba sa Diyos sa bukid na ini, alagad ika nagsasabi na ang lugar na dapat pagsambahan sa iya, iyo ang Jerusalem." Si Jesus nagsabi, "Magtubod ka sako, babae, harani na ang oras na kamo masamba sa Ama, bakong sa bukid na ini, ni sa Jerusalem. Kamo nagsasamba sa dainin dumidbid. Midbid mi ang samong sinasamba, huli taan kaligtasan hali sa mga Hudiyo. Harani na ang oras na ang tunay na parasamba, magsasamba sa Diyos sa Espiritu asin katotohan. Huli ta hinahanap nin Ama ang mga siring na parasamba. Ang Diyos Espiritu asin ang mga nagsasamba sa iya, dapat na magsamba sa Espiritu nin katotohan." Ang babae nagsabi, "Aram ko na madatong ang Mesiyas, ang Kristo. Pagdatong niya, ang gabos ipapaliwanag niya sa mo." Si Jesus nagsimbag, "Ako iyan, ako na nakikipag-ulay sa imo." Dakol na mga Samaritano sa banwang idto, nagtubod sa iya, huli taan babae nagsabi, "Sinabi niya sa ko ang gabos kong naginibo." Kaya pag-abot kan mga Samaritano, nakimahirap na magpawalat siya sa inda, asin nagpawalat duman ninduwang aldaw. Urog na nagdakol ang nagtubod, huli kan sa iyang sinabi sa inda, asin nagsabi sinda sa babae, "Kami nagtutubod, bako nahuli kan sa imong inusip. Nadangog mi, asin arami, na siya tunay na iyo, an paratubos nin kinaban." Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, tukaw tabi. Sa libro kan Exodo, mababasa niya to ang istorya kan banwaan na Israel. Asin saro sa mga sa indang inaapod na kasumbikalan, iyo ang namensyonan sa satuyang enot na binasa. Aram taman baga, ang mahal na Diyos day nagkukulang o day nagkulang sa sainda. Sa tahaw kan mga sabihon taman kahurasaan, yaon an suporta kan mahal na Diyos. Pagbanggi sa saindang paglakaw, pasiring sa promesa ang daga, yaon an hariging kalayo, na nagsisirbing ilaw asin init sa tahaw kan kadikluman asin lipot kan kabanggihan. Pag nagugutom, may mana, pwedeng kakanon. Asin, sabi nga ni ikay ni, pag nagsasakit yaon ang suporta kan mahal na Diyos. Alagad,
nababasa niya to na tunay mananggad an banwaan kan Dios. Grabe ang sabi nga ni Ikian, agrangay sa saindang na-experiensyahan na mga kasakitan. Asin sa digdi ining namin siyonan sa inot na binasa, ang pagkapaha. Sabi baga sa inot na binasa, nagaagrangay sinda ki Moses, hulita sinda magagadan sa paha, no? Mayong tubig na inumon. Kaya si Moses nakiulay sa mahal na Diyos, ano sa kong gigibuhon sa mga taong ini? Kung madaling sabi, ang mga taong ini na mga mareklamo sa buhay. No? Baka ako gapuon, huli nga ni ita nagkakaaranggot, tamayo ning inumon. Kaya ano sabi kan mahal na Diyos? Kung anon mo sa imong tugkod, itugdok mo o kaya ihampak, anong apo digdi? Sagapo, asin duman mabulos ang tubig. Asin nangyari ang sinabi kan mahal na Diyos. So sa madaling sabi, dahil nagpapabaya ang mahal na Diyos sa iyang banwaan. Alagad yaon pamangiraray ang agrangay kan mga tao. So sa satuyang ikaduwang binasa nadangog niya to, huli sa pagkamot kan mahal na Diyos, ang satuyang kagurangnan o ipinadaranian sa iyang bugtong na aki, tangani na kitatauananin oportunidad na makabalik sa iya, maeksperiensyahan ang kamurawayan na sa iyang ino-offer sa satuya gabos. Sa satuyang binasang ebanghelyo, ang istoryang ini ni Jesus asin kan Samaritana sa bubon ni Jacob, nagpapasabot sa satuya na tunay mananggad ang mahal na Diyos na padigdi para sa gabos. Bakulang para sa mga Hudiyo, kundi para sa gabos, maski sa mga pagano, maski sa mga parakasala. Kaya ang pangapudanin kabanalan para sa gabos, mayong pinapalain. Ang oportunidad na maging banal para sa gabos, mayo nin pinapalain. Kaya digdi, sinasabi sa satuya, ang satuyang pangapudan na maging banal, makaibanan kan sa tong kagurangnan, posible. Huli tagabos kita, inaagyat niya. Ang kaipuhan ta sana, iyo na hilingon, i-apresyar. Sunodon, ang kabutan kan sa tong kagurangnan. So digdi mga kasabi kita, mula pa kan sa tong kamagurangan, napapaha an sa tong kagurangnan sa atensyon kan sa iyang banwaan. Kaya kung inihihilingon man niya to sa satuyang presenteng henerasyon, mahapot kita, ano ang kapahaan kan kagurangnan sa satuya gabos? Ano ang gusto niyang mangyari sa satuya gabos? Asin inot sa gabos, pweditang sabihon na napapahaan kagurangnan sa satuyang pag-ako kan satuyang mga kasalan. Kaya na nga ni ibaga sa satuyang parokya sinasabi niya to, perming inaanunsyo niya to, Martes hastang Friday hanggang Biyernes, igwanin pa kumpisal. So, ngunya na Kwaresma, nasa 20 plus na gayud kitang aldaw. 20 na? 20? 19. 19. Mula kang ino-offer niya to ini, digdi sa satong parokya, maray ka ng makasaro o duwa. Kaya minsan, nag-iisip ako pag ako nakatukaw dyan sa confessionaryo. Salamat, kagurangnan, ang mga taga-Nabua, mayong mga sala. Di nagkukurumpisal, no? Ay kaya, sabi ka ni, mayo pong ibang paagi, tangani na kita mapatawad kan sa tong mga kasalan. Dahil pwede na matingag na sana kita sa langit. Kagurangnan, sorry, napadungkal ako, tapos. Dahil pwedeng mag-atubang na sana kita sa kahoy. Nagkasala ako, kagurangnan, patawada ako, tapos.
O kaya day pwedeng maglaog kita sa kwarto, kagurangnan, magpinto kita kan pintuan, nagkasala ako tapos. Ay mayo kitang ipinag-iba sa protestante pag-aro ka na sa tuyang line of thinking. No? So ano ang silbi kan tinugdas ni Kristo na sakramento nin kumpisal, kunday niya to ini papakinabangan. Kaya mayong ibang paagi, tangani na mapatawad ang satong kasalan, kundi ang magkumpisal sa tinauwanin otoridad na magpatawad nin kasalan sa kinaaban. Tanggalon niya to sa satong isip na ang nagpapatawad kan kasalan niya to padi o kaya monsenyor o kung ano paman. Ang nagpapatawad kan kasalan ang mahal na Diyos bako ang padi sa paagi kan sa iyang mga tinauan nin obligasyon na magpatawad nin kasalan. Okay? So ini, sabi ka ni, ini ang kapahaan sa tuya generally, kan sa kagurangnan, ang mag-ako kan sa tuyang mga sala, asin pagsulsulan ini sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay. Siring man, napapahaan sa tuyang kagurangnan, sa tuyang, sabi nga ni kahandaan, na magtabang sa pagbalangibog kan sa iyang kabutan o tataramon sa kinaba na ini. Kan sa iyang pagkamuot, kan sa iyang katuninungan, kan sa iyang pagpatawad. Sabi nga ni ang mahal na Diyos, handa na magpatawad sa tao gabos. Kita daw, ano nagpapatawad daw kita, kan sa tuyang mga kaiwal. Kaya permin niya itong naiisip, putikon kita, pag kita nagsasabing kagurangnan, namumutan ta ka, alaga da iko kayang patawadon ang sakuyang kaiwal. So digdi sinasabi sa sato, mamati lugod sa to, mahiling lugod sa tuya, ang kabutan kan mahal na Diyos. Permita bagang sinasabi, mas kinangani ining sinasabi niya tong gasgas niya tong pamibion, di ba? An ama niya mo, patawada kami sa samong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa nagkasala sa mo. So kung day palan kita magpatawad, di day man kita papatawadon. Kung magpatawad kita, papatawadon kita. Taano, iyan ang satuyang hinahagad. Siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa moya. Di ba? So ini, sinasabi sa sato, tunay man ang God, paglapigutan po niya to. Hulita, iyon yan matabang sa satuya, tangani na kitaman, sabi kayan biyayaan kan satuyang kagurangnan. Ang Diyos na papaha sa satuya, sa paagi kan pag-apresyar niya to asin pagpasalamat sa iyang mga balaog na itinao sa satuya. Ngunya na panahon makakasabi kita, siguro ang kulang sa satuya, an appreciation, kan mga sinasabing God's initiatives, ang pagpasalamat sa mahal na Diyos. Hulita, kung ang gabos na mga Katoliko Kristiyano, tataong magpasalamat sa mahal na Diyos, ina-acknowledge ninda na kung mayo ang mahal na Diyos, mayo sinda, siguro mawawara ang problema niya to sa kinaba na ini, no? Sa satuyang runa o sa satuyang bansa. Problemang ano? Yan. Problemang fake news, problemang irikitan, problemang garadanan, etc. Taano, igwa kita ning sabihon taman takot sa mahal na Diyos. Na kung gamiton niya to ang oportunidad na ini, na bakong susok sa iyang kabutan, mawawara ini sa satuya. Kaya, ma-appreciate lugod niya to ang mga bagay na ini, asin gamiton susog sa iyang plano. Kaya digdi sinasabi man sa satuya, iyo bako ining pasil, di ba? Ninhulita kitang mga sabihon taman Katoliko Kristiyano na nakakadangog kan pangapuda na ini, kita sumapuon. Sabi ka ni kita sumatindog tumang sa kung ano ang nangyayari sa sato. Di ba? Masakit po ini. Hulita maski sa satuyang sa diring komunidad, ma-isolate kita sigurado. Hulita, titindugan ta ang katotohanan tumang sa kung ano ang nangyayari sa satuyang komunidad. Pwede sir ika-persecute, pwede sir ika-duhagion, sabi ka ni, isikwal, o kaya sabi ka ni, kaanggutan,
kan mga kaibanan niyato, huli sa satuyang pagtindog sa katotohan. Alagad, mas maray na kitang magadan sa katotohan kisa sa magadan kita na kita naglalakaw sa salang dalan. Diba? Mas maray na kitang duhagion kisa sa kaibanan kita kan mga tao, kan mga tugang niyato na pirit na tinatakluban ang katotohan sa saindang pagkabuhay. Rumdumon niyato permi, dain niyato aram kung hanggang noarin ang satuyang pagkabuhay sa kinabana ini. Pwede sir sa atyan, pwede sa aga, o kung noarin paman, sa oras kan mahal na Diyos matapos kita. Paano kung abtan kita na kan satuyang katapusan na bako kitang handa? Suhirak man sa satuyang kalag. Kaya ano ang pangapudan digdi? Maghanda kita. Dayta na pag sabi nga ni kanikan mga millennials, nauna, no? Bako sa aga, bako sa sunod na aga, nauna. Ngunyan mo nadangog, ano ang sabi sa satuyang salmo responsorio? Dayta pagpatagason ang satong puso. Ngunyan tanadangog ang pangapudan, ngunyan kita magsimbag, puunan ta. Dayta man sinasabing biglaon ta. Ang importante permi sa satuya, sinasabi ko permi, igwanin inisyatibo hali sa to. Di kita magpabaya na mayo lamang. Igwaning inisyatibo. Huli ta sabi ta kani, ang mahal na Diyos matabang sa sato. Nagtatabang ang mahal na Diyos sa mga taong nagigibo. Kaya maski kita sulo, maski kita, sabi kani, dinuduhagi, maski kita nakakadangog kan mga malalai na tataramon, ang importante nasa katotohan kita. Bakong kabawasan sa satuyang pagiging katoliko, ang daikaakuon kan komunidad na ang ginigibo bakong susog sa kabutan kan kagurangnan. Ang importante digdi, nabubuhay ka nin matanos, nagtuturog ka nin tuninong, huli taara mo, tama ang ginigibo mo, susog sa kabutan kan mahal na Diyos. Sulugod, ining mga bagay na ini, asin dakul pang iba na mga kapahaan sa tuya kan sa tong kagurangnan, lugod mag-remind sa tuya na tunay mananggad ang pagkabuhay niya to digdi sa kinaban, pagsimbag sa iyang pangapudan, bakong pangapudan kan kinaban. Huli takon kita magiging maimbod sa pangapudan kan kinaban, hirak man sa satuya ngapit na panahon. Alagad kun kita magiging maimbod sa mahal na Diyos, paladan kita. Ano ang sabi kan mahal na Diyos? Ang magtagal, magkakaigwanin buhay na daing kasagkoran. Tindog tabi. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, sarong sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani naman, huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kadikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan,
tiripon bilang komunidad na nagsasamba, ako unyato ang pagkapaha nin sa tung puso sa mga espiritual na bagay, asin may pagsarig kitang mamibi sa Dios na iyo sana ang makakahimaha sa to. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asinan mga obispo kan simbahan, maging mga mabisang saksi sa pagtubod na sa indang ipinapahayag na masadol ang gabos na banwaan sa pagmidbid ki Jesus bilang sa indang paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos noon na dalan sa pag-ugid ninda nin mga kinabanon na kaugmahan, mamuklat sa katotohan na ang kinakban dai makakatao kan lubos na kaugmahan, kundi ang Diyos sana. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong pagpenitensya, ngunya na Kwaresma, kita maginurog na bukas sa Espiritu kan Diyos noon na pagkamuot na nagtutubos sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa isip asin sa hawak, mag-ako kan sa tungtabang sa saindang kaluyahan asin kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tong gadan, makalaog sa Diyos noon na eerokan na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaako mi an sa mong kasumbikalan, asinan sa mong pangangaipo nin sa imong kapatawadan, warasan sa mo ang gabos na tabang na kaipuhan mi, tanganing lubos kaming mabuhay sa aki mong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Tukaw tabi. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ku asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli ka ining mga sakripisyo, kaugaying itugot mo na kaming namimibing patawadon ang samong mga kasumbikalan, maghinguang magpatawad sa kapwa, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkuran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Taka naghagad siya sa Samaritana, na painom mo nin tubig, linalang na niya sa iya ang balaog nin pagtubod, asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod, kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo nin Diyos no na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asin kaiba kan mga angheles, nag-uumaw kan mga kabagsikan mo na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, kay niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan gabos na nakakaligtas na tugon, asin pinatuod ang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, wara
Asan sa mga aldaw niya moan katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherap. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maniligo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas. Mapakumbabang nag-aarang sa imo, naan nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. So, matukaw muna po kita. Ikatulong tawag po para kay Reverendo Arjan Galvez. Tama? Mayo kaya pa kong kodigo. So, ikatulong tawag po para sa iya. Kung may naaraman po kamong kaulangan, siya po maako nin ordinasyon nin pagkapadi sa Abril. Kaya kung igwa kita ning naaraman, coordinate na lang po sa tuyang kora paroko, sa tuyang opisina, tangani po na matabangan niya to si Reverendo Arjan. Na po. So, inya sa tuyang pagkakataon na sabi nga ni kayan, kung igwa kita ning nahiling na bakong sabi kayan kaaya-aya o kaya experience sa iya na sabi huntang pwedeng kurhiran, makikoordinate po sa tuyang kora paroko. Salamat po. Matindog po kita. Ang kagurangnan, mapasa indo, Asin sa imong espiritu. idukon mga payo, asin maghagating bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan, namimibi kami, pasunodaan puso kan mga paratubod mo, asin magkanigong warasan sa mga surugoon mo, ining grasya, tanganing ang mga nagdadanay sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa, mautob ang kapanuan kan sa imong mga tugon, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin ang bendisyon kan Dios na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, maghilig, asin magdanay sa indo sagkud paman. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po sa indo gabos.